tongo hinwi omno lagwi ohongkar wngthaibo kwrwi, hingsa khaithaibo kwrwi hinwi tongkhai phari kai nwng aro bagwi rw, bagwi cha rw. Ani dalo kakharsi khakao ang mungsa swk jagao thanai. Lakung. Everyone, welcome back to my channel. Watwi riri ri, khurung khurung. Abo thar watwi khalaio, chini watwi tai tisagwi lago. Tongmo motor tongo, current tongkhai toi lamao. Tatai boribo chini watwi toi rok o lago. Tei hwnba kisa mangthaino mango sunani rwngnani. Aro tongo hinwi laya tongthai de kwrwi hinwi chwngno watwi toi hoda manwngjak. Agini chirok tini rokbo manwngjak. Tei khai o chwng motor tiyang phini nok o thanai twi bosor agini kokle. Aphuru bo chwng watwini toino muthungwi clean khai se chwng nwngo. To tabuk mama dalogo thangkha mama no video khai. Ne mama dalok kholdo watwi riri dayo. Kwlai kwrwi. Ang dalo buljak se khoni hino sakung bakla. Ei, sakung bakla ro khoni hinmani dalo buljak. To watwi o bisi ha wngo. Nekhai bokhai dalo, batsang dalo. Ang sani no chini kok bai, Kokborok bai tamo hin, but imo batsang le dalo se chango birat. To bana bwthang. Bo wngkha kisa kisa mama bwswlwi saklai rwnai. Bo phanok rogo rwi chakhai thago. Kwlai kwrwi. Bwswk bo ang niji chani muchungjak i dalo kakhano je thok. Ani sisoi bo chamango mai piklok parani manu bai baksa tongkhlai do. Nong ang mal sisini nungjiya de bini baksa tongkhlai. To sisoi phaikai chwng i dalono jugaloi charango. Chwng bororok tongo hinwi omno lagwi ohongkar wngthaibo kwrwi, hingsa khaithaibo kwrwi hinwi tongkhai phari kai nwng aro bagwi rw, bagwi cha rw, he bagwi khaithai. To jokhon nini omtwi hai samortho tongno je nwng khaimano kisa ko, so nwng khaijaknai omno lagwi afsus wngwi bo lab kwrwi. So nwng khaikai nini se lam wngnai, nini se phungno mannai. Sobo sobo watwi gam manjak, kwrwng khai sadi. Mane watwi rok phaikai watwi season ni muchungo, watwi twi gani muchungo birat suklai wngkha, but agi chwng tini jeku tabuk khai ani kisa cold allergy, tarpore infection wngkha kisa thanda ni to. So belai mama no cold, cold riya. Mama no twi cold riya. Tomni bagwi ang bo kwrwi muchungo kwrwiya. Nwng mamani kok khanaya khai, okrani kok khanaya khai, hai kisa hai kisa kosto lai mango. So, omno sini nakha, jokhon chwng kisa kisa buji kha, mamani kok. Barini phanok khangmani aswk se mango. Ma, ani ba. Da. Ani ba no sumui larok di. Oh. Ei. Larok di ba kisa sumui. Nang khai khulum ya de. Kwrwi ble churo burang wi bwchwlwi wngkha. Aro khulum ge. Oh, no, oh, janala tani se. Mama no je swrwgo, imo tayok khai kisa su. Okay, tabuk khai dalo yongni nayo. Obono mosor, piyaj, kancha. Kabang. Kisa na? Kisa sui. Ang saichung chana. This is very amazing. I love it. Wow, ani dalo kakharsi thongnai. Omo khai tha songjak, bolongni tha, wakhan songjak, aro samsuta dalo. Gam de. Gam. Lele, thaichuk chaphai. Thangya baire thangya. Lele. Ko, chare kaisa. Anayo. Bwchwi kagwi. Chwng se cherok phuni rogo chwng ba khe bwchwi rok kajak. Tabuk le gorjang khaple. Tini nok tola o toi tongo to. Khagrasori toi. Ee, je misrung kwtwi manbai phai sukha iro. Chabai, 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 chabai. Are yaar. Tabuk khai thaichuk loksu chagano napi bai moso sokka. Tarpore thaichuk bo salamkha bati wngjak. Tabuk moso rwlwi paikha. Tabuk khai thaichuk bulgano. Nini bwkhakao ang mungsa swk jagao thana hino. Ang video se khaina achukni abo Lily. Ang mungsa jaga thai to ang ri kisa sakao kusumwi mano chukha. Bo bwkha kakha ang mungsa swk jaga thana. Ne Lily, chwng mungsa swk jagao thangkha iri katal chumkhai. Apni bo bosio je chwng mungsa swk jagao thani wngdo bono kalangwi hinwi. Aswk je kok buji. Bo lama dopha kaisa thangwi tongo ta thangdi hino. Lily phaigra. Lily. Thangya to. Iri phai. Phai, Lily phai, phai. Iri phai, iri phai, iri phai, iri phai, iri phai. Thangya Lily, thangya. Eh, tambo? Gari? Gari? Eh? Lily, ang mungsa jagao thangya to. Ang mungsa jagao thangya video se khaini. Oh shit, ya. Wow. Gami rwkha, bana rwkha. Imse thangnai mama chana. Lakung, milok lakung. Hai, tabuk khai milok lakung songwi paikha mama chana ta. Tabuk khai ang kisa chainai kha phle lakung no. Oma taisuk thokha. Lily nwng chaya ibono. Thangmani. Lakung. Milok lakung. Wow, amazing.